Cadis yma, a gobeithio bod chi gyd ddim wedi diflasu gormod yn aros at y drwy dydd. A dwi wedi penderfynu ffilmio fideo i chi ar gyfer Mentoriaeth Flint ar Exam yn gwneud bisgedi chwyrlu gwgan. Fel, maen nhw'n edrych fel roly-poly. Maen nhw yn andros o hawdd i wneud, ond yn edrych yn reit impressive. So mae'n ideal i wneud os mae gennych chi blant neu os ydych chi just yn licio pobi eich hunain. So this video is for Mentoriaeth Flint ar Exam, and we are making spiral biscuits, which are brilliant to make with children or if you like to bake yourself. Felly heddiw dwi wedi mesur allan y cynhwysion i gyd yn barod mewn bowlenni. Dwi'n meddwl yn sicr mae hwn yn rhywbeth i'w wneud os ydych chi yn penderfynu gwneud hyn gyda'ch plant, achos dyn nhw'n isio gwneud a bit boring o gorau mesur bob dim allan. A mae'n haws i fi ar y funud, felly mae'n grêt. So I've decided to measure out all my ingredients ready in separate bowls. This is brilliant to do if you're baking with children, because measuring out is definitely the boring bit. And I've just decided to do it today because I happen to have the time. Felly, i ddechrau, dwi wedi mesur allan 150 gram o fenyn, unrhyw fenyn sydd gennych chi yn y ffridge. Dwi'n meddwl na margarine ydy hwn i ddweud y gwir, ond dydy o ddim bwys, dydy o ddim yn ei gwahaniaeth o gwbl. So this is 150 grams of butter, any butter that you've got in the fridge, margarine, unsalted butter, salted, anything will work. Felly, dwi'n mynd i rwbio fo gyda blaenau mysedd i mewn i'r blawd. So mae gennau 250 gram o flawd plaen yn y fowlen. Mae'n bwysig defnyddio blawd plaen achos dyn ni ddim eisiau'r bisgedi yma i godi ag i spredio i gyd mewn i un. Dyn ni eisiau gwneud siŵr bod nhw'n daclus er mwyn bod ni'n cael y sbeiral yna. So I'm going to be adding the butter to the flour using my fingertips to mix it together until it becomes like breadcrumbs. It's really important that you use plain flour, so I've got 250 grams of plain flour. Felly ddechrau, dwi'n mynd i roed y menyn i fewn i'r bowlen. Eto, yn sicrhau bod ni'n defnyddio blaenau ein bysedd, a disclaimer, dwi wedi golchi dilo fi yn iawn, a rhaid i chi wneud yn siŵr bod chi'n gwneud hynna. A efallai defnyddio fideo Maci-Ann yn golchi dilo er mwyn wneud o mwy hwylus i'r plant. So I have washed my hands, and there is a video on Mentoriaeth's page showing you how to wash your hands with Maci-Ann. Felly, da ni'n mynd i ddefnyddio blaenau ein bysedd, fel bod ni'n cael briwsio'n bara. Mae'n bwysig defnyddio blaenau eich bysedd, oherwydd os maen nhw mwy oer, ac os ydych chi'n defnyddio y darn yma, wneith o gyd fynd mewn i un, a fych chi ddim yn cael y gwead dych chi wir ei angen i wneud bisgedi. Dwi wedi golchi nilo rhwng bob cam, jyst i fod yn andros o ofalus. Oherwydd, da ni jyst ddim eisiau pasio ddim byd ymlaen, yn enwedig yn yr adeg yma. Felly, mae gennau 100 gram o siwgr man, caster sugar, 100 grams y fanna, un wy, a blas vanilla, so vanilla extract. A da ni'n mynd i gymysgu hein i gyd efo'i gilydd, felly gynta, cracio'r wy. A wedyn, ychwanegu y vanilla. A wedyn, da ni'n mynd i ddefnyddio fforcen. Dal y fowlen ar ei ochr i gymysgu hein efo'i gilydd. Egu yr wy at y blawd. Felly nesa, ar ôl roed yr wy gyda'r blawd, da ni'n mynd i gymysgu nhw efo'i gilydd gyda'n dilo, nes i fod dod yn does. So you want to knead it together until it becomes like a dough consistency. Felly nesa, be ydych chi eisiau gwneud ydy torri'r toes yma yn 2 ddarn,
fel bod ni'n medru roed y lliw mewn un darn. So what we're going to do next is cut the dough into 2 pieces so that we can add the pink into 1/2. Felly dwi wedi gwneud hyn yn barod. Mae'r toes yn eitha gwlyb ar y funud achos da ni'n mynd i roed o yn yr oergell i galedu chydig bach. Felly ddefnyddio unrhyw liw. Dio ddim yn gorfod bod yn binc, ond dwi licio pink, felly dwi wedi penderfynu. So, jyst gwrewch yn siŵr bod chi... dwi'n defnyddio gel, ond edrych chi ddefnyddio powdor, edrych chi ddefnyddio stwff sydd llai trwchus na gel. Unrhyw beth yn gweithio, ac os ydych chi'n gweld bod y toes yn mynd yn rhy wlyb, edrych chi jyst ychwanegu chydig bach mwy o flawd fel ydych chi'n mynd. Dwi wedi lapio nhw fyny mewn cling film, fel ydych chi'n gweld, a dwi'n mynd i roi nhw yn yr oergell am rhyw hanner awr, jyst er mwyn nhw galedu chydig bach, fel bod o'n haws iddyn nhw roli allan. Felly cofiwch, ydych chi'n gallu rhoi eich toes yn yr hewgell, os ydych chi eisiau fo oeddi'n gynt, jyst newch yn siŵr bod chi'n cadw golwg arno fo. Dwi yn gwneud hyn o hyd oherwydd dwi'n andros o ddiamynedd, a dwi'n siŵr os ydych chi'n gwneud cacen efo plant, maen nhw'n mynd i fod yn ddiamynedd hefyd, felly dyma di'r ffordd orau. So remember, you can put your dough in the freezer, but just don't forget about it. This is what I always do because I'm really impatient, I can't be bothered waiting, and it just speeds up the process so much. Felly mae hwnna yn yr oergell neu yn yr hewgell, da chi eisiau rhoi y popdy i gynesu, felly unau ar 180, neu os gennych chi popdy fan 160, neu gas 4. Dwi o hyd pen dwi'n neud bisgedi yn rhoi y popdy chydig bach yn llai na be mae'n ddeud, just rhag ofn iddyn nhw losgi, achos mae mor hawdd i'w losgi nhw. So you want to put your oven on 180 or 160 fan, gas mark 4. Remember to keep an eye on your biscuits. I always put the oven about 10 centigrades down. So if it says 180, I'd do it 170, just in case, because they burn so easily. And we really don't want to ruin these biscuits. So yeah. And next, you also want to line 2 tins. Da chi eisiau leinio 2 din a iro nhw. Da ni'n defnyddio 2 fel bod y bisgedi'n cael digon o le. Just rhag ofn iddyn nhw spreadio chydig bach. Felly, na i weld chi pan mae'r bisgedi wedi oeri. Felly, dwi wedi rolio y toes allan. Fel bod o'n mesur 25 cm ffordd hen ac 20 cm i fyny. Nes i wneud marcio bach ar y papur a wneud yn siŵr bod yna digon o flawd. So I've measured out my dough. So it measures 25 centimetres and 20 centimetres up. And I made sure there was enough flour. Felly dwi wedi rhoi... Nes i wneud hyn gyda'r 2 does a rhoi un ar ben y llall. Dydy o ddim yn edrych yn briliant rwan, dwi'n gwybod. Ond felly awn ni ymlaen i'r rolio. Felly be ydych chi eisiau wneud ydy rolio o un o'r pennau byr. Felly mae'r toes. Felly dwi wedi dechrau rolio y toes. I've started to roll the dough and make sure that you keep it really tight. Gwneud yn siŵr bod chi'n cadw o yn andros y dyn. Tra ydych chi'n rolio fo a rolio fo yn union fel fysach chi'n rolio Swiss roll. So you're going to roll it like you roll a Swiss roll. A wedyn, da ni'n mynd i lapio fo fyny mewn cling film a roed o yn yr oergell unwaith eto am ryw awren. So we're going to roll it up in cling film and then leave it to chill in the fridge for around an hour. Felly, fel ydych chi'n gweld yn fyma, dwi wedi torri nhw allan a dwi rhoi nhw ar y tin a fyddai'n popi nhw am 17 i 20 munud. Felly, ydych chi'n gweld mae gennau'n eisyn yn y fowlen fan hyn a yn sprinkles yn y fowlen yma. A dwi wedi jyst yn mynd i rolio'r bisged yn yr eisyn. Wedyn rolio fo yn the sprinkles fel hyn. So you want to roll the biscuit in the icing and then roll it in the sprinkles. A wedyn gwneud yr un peth hefo y bisgedi i gyd. Gobeithio newch chi gyd fwynhau
gwneud y bisgedi yma. I hope you all enjoy making these biscuits.